Үтүө күн буолуохтун күндү көрөөччүлэр! Дьэ бүгүн биһиги Сунтардааҕы политехническэй лицей-интернат уһустары аһуйан таһаарар дьиэтигэр кэллибит. Ол курдук лицей кузницата оттон манна үлэлии сылдьар, хамсыы сылдьар киһинэн буолар. Бу лицей эбии үөрэхтээһинин преподавателэ Михаил Никитин. Дьэрэ, Михаил, здорово! Браво. Дьэ, үлэ-хамнас көстүөр гүөр да. Гүөр аа. Олох былыргы туохтар тураллар эбит, а? Былыргы бile хэбиске саҥанааҕы тэриллэр. Ол курдук бу бу механическай балта диэн буола буола да, хахалыы. Не диэн ба? Хин үлэлии турар. Үлэлээн аа. Тугун оҥорор, бэйэтин функциятын оҥоро турдаа дии. Бу элэ яҕырдулла биле сүтэ үлэлии турар бу. Бу атахтара элетир тэпсиллэн тэпсиллэн иһинээҕи туга турбата дөллүөр дылы диэ. Олох тугун эмит хаҥардан бердигит дуу эбэтэр үлэлии турар дуу? Ата туох баарынан. Туох баарынан тур эриһиинэ туохталар койсуоларын ин. Ээ. Атаар барда бээтин генэ. Ээ диэ. Оло үйэлээх тэриллэр эбит аа. Уонна манна хох хабаркалаан. Аха. Ото манна газ суох була диэ ол иһин. Бу оһоҕоттоннор тимирдэрин кытардаллар бытта. Аха. Дьэрэ оттон манна дьэ оҕолор кэлэннэр уһуйуллан тахаллар да. Хин сыаннаах оҕолор бааллар дуу? Сайын бааллар аа. Бастаан туохтан хаҕылылларый? Табастаан тугунан идиидинэн тахтамия татара били куттуйан оҥороллор. Били муус көйөрөн оҥороллор. Онтон сыгыйа баайа быһах иһин оҥороллор. Батыйа улахан үлэлэри оҥортулар. Ээ диэ, батыйаҕа тиийэн оҥороллор да? Оҥорохторуна Ону бастаан кэпсиигин булаана бу холобур кинилэр ол батыйа индиэни харахтарынан үчүгэйдик көрө иликтэрэ буолуо. Музейга гинэри көрдөхтөрө дии. Маннык биитэ маннык буолуохтаах инде. Отоман да күттүгүй музей курдук это музей буола да. Билин былыргы да бааллар манна. Инники да көрдөрүөмэрэ. Онно биир батыйа бар. Былыргы кэдэттэн муус муус буолан туох от от быһар устууга баар, атара баар былыргылар анньыы баар. Бэйэҥ хайдах аҕалаах күнү бастаан оҕо эрдэхтэн уһуйуллубутум диэтин дии. Аа тоҕо эрдэхпиттэн манна Александр Ильич Уаров диэн үлэлээбитэ эмиэ мен курдук бэйэм оннугар мен оскуолаҕа онно үөрэммитим киниэхэ. Аа. Алексей Ивановна Онтон һыйа баайата урукку ханаан индиэ курдук хас 15 сыллаахтан үлэлиибин. Ээ. Онно уһанан аҕалаабытым. Ээ. Һин өйдүүр эбиккин да. Өйдөөн. Оскуола өрүмпүтүн өйдөөн кэллим. Онно билкини уола бар манна. Василий Александрович диэн төрөппүт уола эмиэти бир уа. Ээ. Ол кэннэ кытта били куомуннаан бииргэ сөбүлэһэн хайаан уже киниттэн үөрэнэн хайаан итэри. Билигин олох быһах оҥороҕун өссө тугу оҥороҕоччуҥуй? Батыйа, анньыы. Ээ, анньыыны хакастыыллар буола, а? Хакастыыллар. Хакастыыл булай. Муҥха муҥха кэмигэргин ол туохтар хаталлар да. Туох тимир туттаҕыный? Ото быһах хаадьыбынан сытымых диэн Маркалаах тимир, үксүн онтук буолааччы уонна пружиналар эҥин ыстааллар эҥин араас торсионнар эҥин. Пружиннай тимирдэ. Ол барта иһин көстөр, дэлэйдэ. Дэн көстөр. Оттон туох иһин оҥорон көрбүтүн дуу бу бэйэбит тимирбитинэн, бэйэбит тимирбитинэн уһааран. Оҥорон көрбүтүм. Ээ, ханна хаһан, хайдах Ыһыахха, ыһыаҕы хаһан эрэ манна туох баһар тимир. Онно тимир ыламмыт булгуоттан быһа оҥоруппут. Ол быһах дьиэбэр бар буолуохтаах. Ээ. Олоҥхо ыһыаҕар иһэн Бүлүү Бүлүүгэ кыттан болгуоттан быһа оҥорбут. Хайдах эбитий дьэ болгуоттан оҥорор? Болгуоттан оҥорор. Ото били үлэлээх хос-хос оккун били үрдүөр уранян уранян били дамаскастар курдук үрдүөр хаалар кыттан тахарым это самурайский меч курдук типа оннук оҥоһуллар болгуоттар оннук былыргылыы диэ. Былыргы Бэлэм өбүгэлэрбит тимир оҥорор курдук буотах. Бэлэм тимиринэн оҥорор курдук буотах бааллай. Оттон онно иһин урукку өбүгэлэрбит ньымаларын көрөн хардара хайыырым буола да уус киһи ээ маннык эбит диэн оҥоруохха сөп эбит диэн манна тимирдэрэ бааллар дии булбут тимирдэргит. Тимирдем буола да туох это уруда диэн ба урда урудаатын бу маны уматаҕын баста уматтаххына мылмаҕын кыһыстар буолаалар уонна били хайыыр уонна инжирдэн куччатаҕын оттон дьэ били уһаараҕын хантан булбукутуй Маны бүлүүттэн аҕалбыттара, а так би уһаарабыт туох да гыммыппыт. Илимнир гавалларын үрүсүрдүгэр. Аа, манна Хунтаар һиригэр Хунтаарга. Өрүс үрдүгэр иин баар буолар буолаа. Өрүс биэрэр баар буолар. Ону ким көрдөрөн биэрэр дуу, бэйэн билэҕин дуу маннык буолуохтаах диэн. Ата дьоннор этэллэр, олоҕор. Олоҕор көрөн билэҕин бу дьон диэн. Буола баар эбиттэр. Ман дьэбинин курдук буолабыт аа бу. Дьэбиннээх курдук буолар, дьэбиннээх таас курдук бу. Тастар баар буолааччылар дии. Ону кытаанах буолар. Мээнэ үттүрүйбэтэ буолар. Үттүрүйэн үттүрүйэр. Тас тас курдук буолар. Олох. Ээ, тас тас курдук буолар. Хап-хара буолан иһэр. Бу элбэх тимирдээх таас диэн. Ээ, хара буллаҕына да. Хорох иһэн бу маҕан буолар, ол аҕыйах тимирдээх диэн. Тааһыгар баар курдук буолар олоҕор. Һин элбэх хомуйуохха наада. Төһө мантан холобур төһө элбэх таастан быһахтаххарый? Это ким билэр те тимирдээҕиттэн буламан уу диэн этэргэ муохпа. Мастаан ол тимиргин ылыахына да таастан. Оччо иһин элбэх тааһы уматар буллаан дии. Уулларан тимирин арааран ылаан буллаа дии. Онно ол уһаараргытыгар хин табылынна. Тэһин табыллан. Үчүгэй тимир таҕыста да. Ол быһахын боругулаан көрдөөн оттон. Үчүгэй да. Үчүгэй нормально. Оҕолору хайдах үөрэтэҕиний? Холобур, бастаан отто кэпсиириҥ буолуо да? Кэпсээ. Өбүгэлэр сирдэрин-туомнарын, сир туом тутуһаҥҥын бастаан оххун иин аһатаҕын буолуо. Атан аһатамма. Оҕо аһатаҕа дьахаада. Ол курдук күндүгөрөөччүлэр оттон хаста ууска ыһырыттым, онно оттон кинилэр буоллаҕына хайаан даҕаны быһах охсоллоругар, оһохторугар арыылаах алаадьыны айах тутаннар аһаталлар. Онон уоттарын аһатаннар көрдөөллөр, ааттааллар, алгыс этэллэр. Онон уонна дьэ ыланнар үлэлээбитинэн бараллар. Ыллар даҕаны охсон киирэн барбаттар. Бэрэ тимирбит онно сытар. Ылыйбыт тимирбит. Ылыйбыт да. Дьэ охсон көрүөххэ. Ол курдук дьэ. Бу туох тимир сылдьарый? Бу буругуна. Буругуннай тимир. Бастаан инник көннөрөн биэрэҕин да? Бастаан көннөрөбүн. Онтон өссө илититэн биэрэҕин да? Төһө түргэнник хойон хаал хойор дии тахсан? Начаа сойор ба. Оны күс кайдык атаһын. Уонна били кыс тыгыл ыйа дии наада. Күс көллөтө ханда. Тыгылдан аһар болон. Э, оны үрдөрөн биэрэҕин да? Аа. Күүһүрдэн, күөдьүтэн да? Күөдьүтэ. Күөттэн биэрэ буолар. Оттон гаастаах сиргэ гааһынан манна күттүүр буоллахтарына, хунтаардар бу маһынан оттон бараннар этэргэ дылы халгын үрдэрэннэр онон күттээн биэрэллэр, тимирдэрин ититэллэр. Онно дьэ балтаҕа аҕаланнар чугаастык быһах омооно тахсарыгар үчүгдүк хайтлаан биэрэллэр. Нөрэ, мулатка хайах били. Оһоххун эбэн биэрэҕин да. Сотору-сотору эбэн биэриэххэ наада буолаахта. Это газ манна дьиҥ баара. Аа. Боллунга, боллунна оннуктар оохтоочунна бааллар. Оннук. Эми оҥостуохтаахпын манна. Аа. Атын оҥостуохтаахпын диэн, били ылыахтаахпыт. Били сертифицированный диэн курдук буолар буолан барда сертификаттаах буолуохтаах оннук. Оннугу биир туһанар була, көҥүллэнэр була дьэ туһанар. Бу туох бэлэм быһах оҥоһуллан эһэлдэр дуу туох быһахтара бу оҕолор иҥгеннэр була. Аа, оҕолор охсон иһэннэр хаалар. Ханнырар, миэни бутар иҥгеннэр. Бэлэбилэллэр дэ, оҕолор дэ. Ону кэлэн көрөннөр, бу миэни хэтэр диэн халгын оҥороллор да. Миэни бу бара бүттүлэр. Антон быһахтаргын ханна көрөххө сөбүй? Хантан аты ылалларый, ким хакастыырый? Вот бэйэбит тылааччылар уонна Хин аты иттен истен хайыллар да? Хакастылар да? Уонна туохха былыргы илдирааһыл субуоларга үүт куйан оҥорбут ол баһылайдыын Уара баһылайдыын Хунтаар улууһун туохтарыгар хакааны Хунтаар улууһун администрациятыгар хакааны сүүс куйаҕы Кытаанах үлэ барбыт онно барбыт эбит Манна бадаан хайааппыт Сүүс быакка төһөр бириэмэ бардай? Элбэх ба. Күҥҥэ холобур хас быаҕы охсон таһаарыхха? Бастаан охсоҕут булаани. Хата Бастаан сурун Партиянан баран иһэр ба. Оны ол көмөлөспүттэрин билэһэлэр. Хатыыр оҕолор кэлэннэр. Көмөлөһөн хайаан. Тэһэн бүтэр бүппүт. Биир быһаҕы төһөр охсон таһараҕаный? Окооннура дуу? Ото ба Баарсы бүтүннүүтүн Бүтүннүүтүн ба. Охсон, хайан, уктаан, күннаан. Кэҥ биир быһабытыры хап күнгэ негине. Орон оҥордоххуна. Олох бүгүн бүтэрэмин диэн да. Түргэн оҕус эбит да. Отунаары түргэн буолбатар. Үлэттэн тахарба. Кыһылыннахха иһин оҥороххо сөп Оттон холобур улуус-улуус аайы быһах устара эбэтэр куоракка игин холобур бэйэлэрэ ньымалаах буолаллар дии. Оннук Хунтаар быһахчыттарыгар ньыма баар дуу эбэтэр бу уустар бары бииргэ үбүлэһэн амаһан биир ньыманнан тутталлар дуу? Ата Хунтаар бу бүлүүбэлэхтик механик бадан табаар диннах хымия бит ду механик бабаны хинди соос быахтан орда булах хандаара хиндига түөстээх уонна хиндига соос быахтар курдук бэйэм көрүүбүнэн онто де үлэнэҥэр гыйан туран ууска бардах кэти түөстээх кутарын отулу дии. Үөстэрэ дириҥ буолар да. Ол эмиэттэн урут-уруккуттан кэлбит ньымалар буоллаа дии. Өбүгэлэр хаҥаттан. Хандаабыта буоллар. Оттон хаһан билбиккини бу быаҕа оҥоруохпун сөбөбүт дуу диэн киһи хаанара бэйэтин отту билэр булаа. Манна иһин оҥоруохха Манна үлэ киирэн баран мутахаятаам дии. Быаҕа оҥоруохпун өбүттэ ханаабытым. Ото урут оскуолатын оҥорор этим ба. Оны ханааммын эмиэ чочуйан биэрэн оҥорон хатаабатахпын хатыы хатаан иһин бэйэҥ дьонтон ыйытылаатын уустартан ыйытылаһан иһин. Ону учууталын хайы буолаа дии. Учууталын хүбэ ама буоллаа дии. Учууталым уола. Э уола. Уола уола. Иккис мастерскойбутугар киирдибит. Иваннаттан туох баар чочуйар станоктара тэриллэрэ тураллар, чочулар. Маннаттан шкуркалаан биэрэр буолаах баттыбы дии. Манна. Оллурун боллурун көннөрөн биэрэр буоллаа дии. Оны растаан келебичтен берилде. Умалларыма наалабын. Буоллаҕына быылыма харгыппатын дьэ бу Бу манна киирэн бу колесо оттара. Бу туох иһитин ылаҥҥын шевалье Канистра. канистрын арыы иһитэ буолаах. Атайын туохтуур, аҕайатар быылын. Манна киирэ барыта. Опилката. Оны үчүгэй. Төр түгэнник туолары, ин түгэнник да. Өр ба туолар. Туолары өр да. Туоххун игин удьурҕайдаргын мас тугун уктарың удьурҕайдар буолаллар да. Корейская береза или удьурҕай. Удьурҕай хантан булаҕыный? Ойууртан. Ойууртан бэйэн көрдөөн дьэ. Быһыталлар. Ээ, быһыталлар оҥоһуллан эрэр. Дьэ быһахпыт. Быһахпыт маннык буолар. Бу бэйэтэ эппитин курдук, Михаил бэйэтэ эппит курдук иһинньигэс. Уонна бэйэн эмиэ бэлиэлээх эбиккин бытта. Аш один диэн да. Ыным диэн. Никитин. Э, ыным, ыным диэн эбит. Аа, хөп хөп. Инициалларынан. Инициалы. Аа, маннык өссө краскалалар эбиккин бытта. Это туох стабилка дьон болар ди. Аа. Хаҥаты баалыга тыгы ди. Этини. Биас букка били бэстээх уолугар сылдьыппыт дии. Онно курдук типа. Онно стабилизация оҥорбут да. Стабилизация бу. Вакуум бу эмиэ былыргы бэскэ турар. Манна бұл вакуумнатын оботторобун. Кутан бара. Аа, дестабилизациялырга диэ. Бу Бу хаттаба бу дьар. Уган кэбиспиккин дии. Удьурҕайдарын ылан угаспит, быаталаан баран, онон үттэн оборон оборонун кэтэһэҕэ дьаанна. Маһы эмиэ туһанаҕын да? Это маһы олланы кыыннарыгар. Тириигэ. Туох маһый бу? Бэсте. Бэс. Манна мөҕөх баар. Урукку оттооччубут үлэ рабочай турар. Ото барта учуталың туохтары буолаа дии? Ох, директор бит Олег Константинович Сосин барыта иилаан аҕалан дьэ ону маны туохтан хайыы кини инструменнары булатталар туохтары оҥортоон били дьиэлэрин оҥортоон бери онно баран дьабытта. Бу аан бастаан бу өттө котельная это уруккута ити интернат туга котельная. Уонна бу котельная даҕата. Оны оллаана ыланнар Сатаан хободохторо дьаһантан. Оны оллаана ол дьиэтин ылан бан куунис оҥорбута. Мин оҕо эрдэхпинэ онно этэ манна уҕата. Кэлин манна бар булбут дии. Кэлин манна бар булбут. Оччо дириэктэргит токкуйдаан маннык баар буолуохтаах диэн да. Онно бу үөрнэ кылаас оҥорбуттар баны. Оҥорбуттар да кэҥэтэннэр диэби курдук бу. Онтон буоллаҕына Ээ, наһаа үчүгэй бэйэлэр Онтон итиннэ буоллаҕына бу 16 ууһа тыллаах оҥорбут дьэттин. Манна оҕолор кэлэннэр үөрэнэллэр да. Уһаналлар, үөрэнэллэр. Хас биирдиилэригэр чуба светильник баар эбит. Онон инструменнэр эмиэ бааллар. Булуохалар иҥин быһаннар. Туох баара барытын быһаҕы тимиртэн аҕалаан кыыныгар, уугар тиийэ оҥороллор эбит. Бу оҥорбуттар оҕолор, оҥороллор. Ээ. Уонна туох диэн баар? Проектная деятельность аттестат киирэр оҕолорго. Онно били проект хуруйахтаахтар. Оны суон бизнес класска оҕолор. Онно баллааны бээлэр эмиэ оҥороллор ону маны. Ханнык направление барыларын бээлэр талаллар. Миэхэ мыһылаайа иккилии үстүөҕэ хайыр. Онно проект уруйар. Ону холобура бу. Буруйбуттара бу. Онно баартай. Бу от быһарама бута биир ол. Бу. Бир кэбиһилээх оту. Бу холобура бу. Быһатылаан. Былыргы туох бу дьэ былыргы үтүгүннэрэн диэбит курдук. Наһаа үчүгэй От быһарама бута биир ол. Биир ол былаана бу туох оҥорбута холобура. Сиэрпэ. Сиэрпэ. Былыргы сиэрпэ үтүктэн диэбит курдук. Уруу оҥорбуттар бутта. Бу биир уол эмиэ подсвечник оҥорбута бу итимиттэн. Ээ, наһаа үчүгэй Эбэкки дии. Бу эмиэ оҥорбуттара биир уол оҥорбута эмиэ подсвечник. Обойдук оҥороллор эбит. Ону эн хүбэлээн амалаан биэрэҕин да. Үйэн кэрдэн да. Үйэн кэрдэн биэрэҕин ба. Уонна бу быһах оҥорбуттар да. Айка мощный быһах оҥороллор эбит оҕолор диэтэх. Ну, Добротный баай шуба, дьоһуннаах баай бу. Былыргы туох дьэ бу. Былыргылар баалар дебидим маттавары. Бу атара. Былыргы таптайма утар. Ээ, хайыллар именно? Тыылар дыллар, балыктылар. Аа, батыр анньан баран хостон таарыллар диye. Ээ. Ванни бар, былыргы. Тутун дилер туох симмы. Очо былыргылары булбуккуту манна мунньан оҕолорго көрдөрөн, оҕолор ону көрөннөр үтүктэллэрэ эбиппаттар дии. Икки куобаҕа өлөрөр курдук холуур. Уопутураллар даҕаны, онуттан былыргы тэриллэр эмиэ билэр буолар булахтара дии. Көрөн истэн. Оттон бэйэн күрэхтэргэ кыттааччыгын быһах күрэхтэригэр Ата кытта. Кыттатааччыбын. Дархан-Ууска ити бүгүн буолар дии. Онно хаһан 19 сыллаах үһүс миэстэ буолбутум да. Ээ диэ, аа, улаата үчүгэй бу. Үһүс миэстэ диэн. Ну бэйэтэ Дархан-Ууска бэйэтэ курисывала, а? Дархан-Ууска аҕата хаамай бион алтуон иин уус кыттан дии. Бион алтуон мастер уус араас улуустан дьэ. Чулуулар истэриэхэ дьэрэлким это. Онон былааннар бааллар былаани. Инникитин туох былаан баар, ханна баран кыттар баҕа санаа баар дуу эбэтэр Ото тугу эрэ улахан инники оҥоро былааммыт быһайын лааҕырбытын үчүгэй ыыппыт тим уһаарыктаахпыт. Ээ Дибиэрэ быһыгар. Онно анаан тыылааҕырдыктаахпыт специально. Онто үчүгэй аары буолла да баҕана баар. Туох баар тугу тутуһан диэбик сиэри-туому тутуһан батта былыргы уустар хайдах тимир уһааран таһаардыларын барытын көрдөрө курдук да. Дьэрэ күндүгэр аслар оттон биһим биһиги этэн аһарбытым курдук Сунтаардааҕы политехническэй лицей-интернат кузницатыгар, ол эбэтэр уһанар сиригэр кэлэммит ыалдьыттаатыбыт. Манна оттон этэн аһарбытым курдук үлэлии-хамсыы сылдьар Михаил Никитин преподавателлии сылдьар. Ол курдук дьэ оҕолору уус эйгэтигэр уһуйан, кинилэртэн оттон эмиэ иннигитин устар үүнэн тахтара диэттэрин эбит. Онон бэйэтэ эмиэ уһанар, күрэхтэргэ кыттар. Онон инникитин оттон бу дьэ тимир уһааран бу былыр өбүгэлэрбит үгэстэрин сөргүтэр баҕа санаалаахтар эбит. Онтуку ото табылынын диибит Михаил. Онон инникитин онтон бэйэҥ оҥоһуктаргынан, тимир оҥоһуктаргынан, оннуттан быһаххынан дьону сэргэни үөрдэ тур. Эн тэриллэргин туһананнар дьоҥҥо туһала дьоҥҥо күүс-көмө буоллун диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит, оттон күндү көрөөччүлэргэ этэбит, эһиги бу Михаил Никитин курдук эр бэртэрин билэр буолаххытына, миэхэ телеграм-каналга киирэҥҥит эр бэрдэ диэни булуҥ уонна санааҕытын үллэстиҥ, тугу баҕараргытын суруйуҥ. Аныскы биэригэ көрсүөххэ диэри.